saking sibuknya buat konten, kadang aku lupa untuk jaga kesehatan. Nah, sebagai seorang konten kreator, suara itu penting banget buat ngantari pesan dengan jelas. Jadi kondisi harus tetap prima. Baru teks sebentar, suara mulai serak. Oh iya, untung aja ada Gurafit. Jadi selama bikin konten, aku selalu sediain madu Gurafit ini. Untung banget aku selalu sediain madu Gurafit ini, karena tinggal minum, rasanya adem banget di tenggorokan. Gak cuma ampuh meredakan batuk, tapi juga bikin nafas lega. Kalau kamu gak mau ribet batuk atau tenggorokan mulai gak enak, coba deh minum Gurafit. Bisa bantu redakan batuk, legakan nafas, dan bikin suara tetap stabil.